Seguimos con los siguientes problemas del iPhone 7, 7 Plus. Entonces este es un problema también muy común que sucede en lo que es el iPhone 7, 7 Plus. Es problemas de carga. ¿A qué me refiero a problemas de carga? Si dices que no carga, que es el centro de carga. Ok, entonces como te digo, necesitas tener una pantalla. Estas solo van a ser para pruebas, una batería. También lo mismo, solo para pruebas, batería. Y una centro de carga. Entonces te llega un cliente, centro, ya no sé ni qué escribí, vamos a corregir nuestros errores, centro de supermercado de carga, ahí está, un centro de carga, pantalla, batería y centro de carga. ¿Qué es lo que tienes que hacer? El cliente llega y te dice: mi teléfono se apagó, ya no cargó, dejó de cargar y ya no está funcionando. Tú dices: ok, bueno, si dejó de cargar, tal vez es un centro de carga. Entonces con tus partes que ya tienes, tratas centro de carga, mira si carga o no carga. Aún sigue sin cargar, dice que está cargando pero no carga. Wow, ¿por qué pasará eso? Debería cargar, ¿no? ¿Cierto? Bueno, seguimos. Batería, le ponemos una batería, nuestra batería que usamos para pruebas, y enciende el teléfono, pero nunca sube de carga, o lo que hemos mirado, que carga, pero una vez que llega a 0%, se le acaba la batería. Ya no vuelve a cargar solo. Entonces, ya tratamos batería, centro de carga, y tenemos a un problema. Entonces, hay un circuito llamado U4001, que este circuito, conocido más como TriStar, muchos lo conocemos solo como TriStar, no como el nombre de U4001, incluyéndome. Entonces este circuito lo que hace es que regula la carga y tiende a quemarse, ya sea por no usar cargadores certificados Apple, o simplemente porque ponen más voltaje de lo que es regulado por Apple, ¿no? Y este circuito tiende a quemarse. Esto es algo que va a suceder eventualmente, tarde o temprano, a cualquier iPhone, solo que estos cargadores tienden a acelerar ese proceso, a que se quemen. Este circuito, el U4001, es responsable de que no cargue, de que aparezca que está cargando, pero que nunca suba la carga, o de que la batería con carga sí cargue, pero una vez que llega a 0%, no la puede alimentar otra vez a que llegue 1%, 2% y 3%. Siempre se queda al 0%. Hay muchas herramientas, vamos a seguirlas mirando, cómo diagnosticar esto sin necesidad de abrir el teléfono y nada de eso, pero una cámara térmica puedes encontrar este problema una vez que ya está abierto el teléfono, ¿no? Lo volteas, localizas este circuito U4001 en tu ZXW. Esta es una herramienta muy útil, es una suscripción ya. Yo sé al año, no tenemos afiliado con ellos, no te la estoy promoviendo, pero es una herramienta que si eres un técnico, te gustaría comprarla, ¿no? O necesitas adquirirla para que te ayude en estos problemas, ¿no? Localizas el U4001, lo enfocas con tu cámara térmica, con tu centro de carga y tu batería cargada, le das encendido y miras si este U4001 o este TriStar produce calor. Debería producir calor si es que está malo. Si está bueno, va a producir más o menos yo los he mirado que funcionan entre 90 grados Celsius hasta 99. Los he mirado sí que llegan a 100, pero muy raro, ¿no? Cuando funcionan bien. Cuando funcionan mal, no bajan de 100, no importa cuánto tardes, siempre es de 100 hacia arriba, 105, 110, 115, 120 grados Celsius, prácticamente vas a mirar en tu cámara térmica que esto se está quemando. Esto quiere decir que este circuito integrado TriStar está dañado, está quemado y necesita ser reemplazado. Es por eso que tiene estos problemas de que no carga. Entonces vamos a seguir más en detalle como diagnóstico y herramientas que puedes usar.